Ai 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 mosinhus fla-m kuzê N ta fase ya ki N txiga nha rubera N ta txiga N ta fla mamai ma es ke baka nha rubera Es ki monton di terenu N ta txiga N ta fla mamai ma es ke baka nha rubera Mosinhu dia felis na vida Felis da vida Felis felis Nhos sabe kuzê ke felis felis da vida Ken ka kre ki koka Ken ka kre ki fronta mosinhu Ken ka kre ki fronta Prontu Mundu é si. Mozinho, N sa ta ri oxi mi so. Mozinho, ten kusa ki é ka nada go. Ten kusa ki é ka nada bro. Ma nos é tonto lobaku ki nu tudu kusa nu ta panha nu ta pui na kabesa. Algen grandi. Porra, é modi nha manu, bo ku sta di kel jetu o no? Ma mi sta li di kel jetu, filis da vida. Ta kai ta da vida. Ku vida ku saudi N sta, ken ki ka kre ki koka N ka ten nada di ses. Ken ki ka kre Si problema ki kiri ami N sai ma mi N ta apoiau di kel jetu e ka so na boka nau di korason propi bo nel N ta apoia tudu mundu pa Deus danu vida ku saudi pa nu trabadja pa nu ten pa nu kume pa nu bebe pa nu renta zeka diabu di ki jetu sen kel kusa di di da pa mas ki kel otu ma bo e keli ma bo kela keli kuse bo kuse bo ten 4 randon bo kuse ten 4 mon 4 pe bo dja ngoi ta fla ma ken ta nasi ku dedu a mas. Ma grandou un koe tio xe more more dja konpa di Pereira mi sta li di kel jetu mansu sen fadiga preokupason N ten di nha fidju ku nha familia ki sta lonji N ta manxe ba trabadja sima buru na txada pa N ten nha vida di kel jetu o restu nu ta dexa na mo di Deus na mo di kel omi la di riba tudu di kel jetu mundu sabi. Dios ku nos tudu. Osi N ka ta odja un vídiu un diretu ki ki N ta fla mi N ta fla no pa N ka ta fai pa ningen ki Jair so ta da pua go dan grasa go mi dan grasa pamodi abo na kes tempu li é si propi kel jetu ma é mi ki di kel jetu propi nada fasi ku nhos para N pasa N ten diretu nhos para N ten diretu N sta na nbarkadu karu ka tra na mi li si la na mi si N mori mininu ta risibi dinheru sima pai ma Dios ta ka ta mantanu gosi Mozinhu nhos oja li. Es oti undi ki nos Cabo Verde nos é tolo basco nos é bakan Bo fla un kusa bo koma mi ami asi Mora ta na mundu li munti algen gosta di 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 kusa negativus gosta di kusa di polemika gosta di kusa pa algen ta maxi ta papia na bo Mosinhu ami si abo si kre bo papia na kel algen ti ki buru boka pretu sura E basta bo papia na mi nha zeka diaba ta subi di kel jetu nha ta kumi nta rebenta nha kana di kel jetu nha ta sabi di nha familia papia ti ki Boka kai la pa txon, mi go. Traves di un, un ami go, mi n'atxel engrasadu, pabia n'atxel bunitu, pamodi, odja, ami n'ta fasi vídius, kel otu ta fasi vídius, kel otu ta fasi vídius, ami n'ta ten nhas gen ki gosta di mi, abo ta ten di bo, kel otu ta ten di bo, kada ken ta fasi si kusa. Abo modi bu ta fasi bu bakandesa, bu tolisia, abo ta ten di bo, ami ta ten di meu. Mo karni n'ka ta kumpra gosi li, mosa. Oji N labanta pa N ten un kuza pa faze, N labanta sedu di ki jetu? Mos nhos obi, ami N ta faze nhas vídius, ten algen ki gosta, ten ki ka gosta. Kel otu, kel otu, N ka ta fla nomi di ningen, kel otu ta faze vídius, ten algen ki gosta, ten ki ka gosta. Kel otu ta faze múzika, ten ki gosta, ten ki ka gosta. Kel otu, kada, mos kada algen ta faze kuza. Ma nos. Portu bu sta so di ke jetu. Imajina un kusa, kel un vi ami ke ku kel gol ton engrasadu, pamodi nu staba nos sais la ki no nu ta fasi nos video, nu ta, mosi ami ta fasi nhas videos. Mi aves si N sta na nha diretu ku ben fai ta ruspetu, N ta koba, aves ta ten mau entendidu, ma nos tudu nos é igual, nos tudu nos é é mesmu pesa. No nu ta mori, nu ta bai pa simiteriu, no nu ka meste sabe. Ma djoli so ki nos tanbe é ton buru. Mosinhu, tudu. Abo ta ten un sima otu artista ta ten. Ninguém ka midjor ki ninguém. Yo, ami nta fasi nhas vídeos ki kiri podi gosta. Abo ta podi fasi vídeos ki mi nka gosta, kiri ta fasi vídeo ki mi podi ka gosta. Ami nka sta obrigadu gosta di bu vídeos, nka sta obrigadu gosta di di ba oia bus palhaçada, nka gosta, nka sta obrigadu ba i ba oia bu conversa, nka sta obrigadu di comenta. Ma pamodi go? Ka ta da pa meti tudu tolobasku la dentu la. Ka ta da pa mete nos tudu la, metedu la, tudu ka ta da pa mete tudu la. Kada un ta sta na si lista, ka sta, kada un ta sta na si kaminhu. Kel-la go é kuma si, kel-la é ka nada go. Ami N ta konta nho verdadi, mi kel-la pa mi é ka nada. Ami N atxa engrasadu, N panha, N pui na nha Facebook trankilu. N panha, N partilha. Ami propi ki pui un, dos, tres, kuatru, sinku, seis. Ma kel-la é ka, kel-la é ka nada. Dexa kusa pasa. Nha ta oja, kel dia ta lebadu ki ka sta ku bida. Nhos oja, nhos oja ku se mon, ton ki ta bai li. Nha forsa. Pa ta ma mundu é ka nada. Ago munti algen go. Mozinhu, N ta fla un kusa. Ami ka pamodi, ami ka la di ki mi N ta nessa di kel jetu li nsin. Ka pamodi bu komenta na kel kusa ma bu ka gosta di mi. Mo ka gosta di nau mi di kel jetu e trobas N ka gosta del. Mi N ka ta rispondeu pake? N ka ta rispondeu, N ka ten tempu, N ka ten kel tempu pa N ba rispondeu. N ka ten tempu di pamodi Jeová fla pa N ba rispondeu. Ago, otu ki ka pudu tanbe ka meste ben txora. Ka go, nada nu ka ta ganha go. Ano uniku kusa ki no ta ganha li sin e algin ki sta na nos ta papia ti koka. So ki mi go, mosi, na kel mundu li sin, bu bai igreja dimas bu papiadu nel. Bu rabenta Zé Kadiabu di mau papiadu nel, bu kume karni di mau bu papiadu nel, bu bu da padu trabadju bu papiadu nel, tudu kusa modi bu fasi kusa bu papiadu nel na mesma. Pur isu ki mi ta fla no un kusa, ami kel-la N ka ta liga ningen, ken ki kre bai na posti é mi ki pui. Ami N atxa ke fotu N tra N pui. Facebook é di meu ki ta paga, mi ki ta paga tudu mes. Ken ki ta paga nha Facebook é di meu. Ken ka sta kontenti ka djuda. Ago sima ya nu bai ya nu bai no obi, povu ta fla, ami N ten algen ki gosta di nhas vídiu, ten algen ki ka gosta, ten algen ki gosta di vídiu di kel otu, ten algen ki ka gosta. Ma kel ki ka puru ka meste txora, ka meste txora, ka meste txora, ka meste. Pamodi imajina un kuza, abo abo bu ka puru, ma bu ten ki ta txora, bu ten ki ta xatia, bu ten ki ta nerva, bu ten ki ta koba tudu mundu. Pô sino nu ka pode agrada tudu mundu, é sô sas pesoa ki puru. Ami N ta fase nha tolisa, abo ta fase bu tolisa, kel ta fase bakandesa. Ma prontu, kuzê ki nu ten di fase? Ki ta inporta é pa nu ruspeta nos mesmu. Ami N ka ta ruspeta ningen ki sta na nhas vídiu di nsin, ki mi N ka ten ruspetu pa mi mes. Pa ke? Nton ami ka di kel jetu. Ami N ta kre pa nu bu ta ruspeta bu kabesa primeru i dipus go bu ta bu ta ruspetadu. Ma prontu, kabuverdianu gosta kuze ki el ka parse. Imajina, na tudu kes korentena li, si nu sta tudu, nu sta na korentena li, nu divirti, otu ta koba, otu ta faita kunpanheru, otu ta da konselhu, Otu ta papia na vida kel otu. Kada algen ku si kastigu, kada algen ku si prubléma, kada algen ku si manera di papia. Si kre algen sta li ta koba, abo ka sta obrigadu ben odja. Abo ka sta obrigadu ben komenta. Abo ka sta obrigadu di, di, abo ka gosta ka bu djobe. Fika la na bu kantu, la ku modi, ntu trus. Prontu, dja N fla. Agora go, pamodi go, pamodi go, mosinhu, ki bo bu ka gosta? Bu ka pudi, bu ta xinta, bu ta koba, bu ta txora. Pa ke? Ami nha algen fla, Nau, ma nessa é mas keli, mas kela, mas keli. Pa ke ki nha ta reponde go? Pamodi fika ta loba sima e, o ta loba ka ta liga mosi. Mosi nha bo ku bu Facebook, ku bu boka, bu ta fla ke ki bu kre. Ten munti kusa ki boka ta paga. Ku ta fasi, ku ta sukura boka pa ka fasi. Pa kela Kau Verdi so N fla puta ki pari mamai dan pa fatala ban riba boka. Ma renti nte korenti na branku ai pa do. Di ki jetu? Ma prontu. Mozinhu, otu ta txora pamodi N ka. Ai, ta manda pájina pa mo ka pudu na kel. Kel é kuzê, mozinhu? Abo, abo, abo fase bu vídiu, fase abo tanbe. Abo pode fase kel kusa la. Yo ta fla, nos é tolu, tolu ba. Abo pode fase kel, bu pode panha fotu di mi, Zé Panhol, Tony Fika, li Jémia, i Sem Pressa, sem. Ku pressa tudu nu junta nu pui bu panha bu pui tanbe é normal abo é sima kel kel algen la fasi fla tanbe bom ata ba trabadju mos sa ba trabadju ba buska pon di mininu e kada un ta txora di si manera ami gosi n ta fla un kusa kada algen ta ten si algen mosinhu kada algen Kada algen ta ten si, sima ki Giri fla, nha manu fla, kada algen ta ten si algen. Algen na vez di preokupa ku ku paga renda, ku lamenta zeka diabu, ka ta preokupa, di paga fatura ka ta preokupa, di sabi si família ka ta preokupa, ka ta preokupa go ku ba kandesa li nsin go, tolisa go, toloba karia li nsin, pamodi ka buru fruta. N ka buru buru, buru te unitu li, ma ku ten ki ta buru la. Oh Dios di séu, N ka ta faita ningen. Ô si nu kume, nu bebe, nu bebe, nu moku, ka nu faita ningen. Djo, mi sen N ka ta faja diretu, ma mi, mi N ka debe ningen na rua li nsin, N ka sta ta mura kos, i kel i kel la. Si e ta fla, Ué, mon la so na fasi rabolisu li na tilifoni. Ma na pas di Dios, xintidu na Kristu. Ago ka meste txora, mos. Mi ka ta txora tudu kusa, ka ta txora tudu kusa. Ai tanbe ten muita gente tanbe ki e parsi txeu tanbe. E tudu bakandesa ki e parsi na Facebook ki N ta partilha pa tudu ladu inda ba ta buska mas ma ka meste txora. Abo sudadu ma vo ami kel la ka mi ki pui. Maskara N tene ntu poi ma mi koronavirus sa ta kori di mi. Luxemburgo nu sta abensuadu, Luxemburgo nos e abensuadu. Deus sta senpri ku nos. Nu tene poku, tudu kau sta di ki jetu. Na pas di Deus. Ma mosinhu go, un kusa go, mi nha kusa é klaru go, era pasinhu di ki mi nta la di matu, fiju Fernandi, i fiju kasadu propi. Fidju di bon algen propi, dretu propi i mansu propi. Facebook nada ka ta da, ma é so poi algen na papia na bo, mas memu algen, memu ta ten algen ki dja pasa uma pulemika na el, na si kabesa, ki dja fronta, dja fronta, ma senpri ta kre sta metedu la. Bo ta fla ma ten ten algen ki ki nase na kastigu propi. Abo abo ta ten kusa sima sta li. Dja manda fotu di nha Zeka Diabu. Dja manda pa tudu mundu, dja ba Facebook tudu mundu ta papia na na Nelson di ki jetu. Ami inda N ka inti furu inda ki N sa ta N sa ta ben tonda preokupa ku algen ki puru. Abo nton tudu ki rapaz ki ta fasi nton e pa preokupa? Ô sinhor ka nu meste xatia un xatia pa ke? Xatia si kolega trabadja bu sa ta prejudikau pa sai di trabadju Xatia si mudjer ka traze kadiau Xatia si se ka ta pagau pa resebe Xatia si ten algen na renda ka sa ta pagau Xatia si algen ata mexeu ku bu karu Xatia ku algen ki sa ta trau pon di di ata mexe ku bu familia Agora pa mi xatia go Ô sinhor anos tanbe nu ten rostu lavadu di kes kusa Pa mi xatia go pamodi N ka pudu. Ei pamodi bu ta ganha dinheru, bu sa ta intxi di dinheru divagar na mundu. Na, dja fadja dja. Na, prontu. Gosi sa ta rabenta karni li nsin, li nko li nsin. Di ki jetu? Mundu sabi. Agora ta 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 txora. Ta txora, bai koria di mamai. Ta txora. Dipôs no txoma fidju parida. Ta txora, ta ta txora, oh, oh, e ka pun, e ka pun nau. Ori pagina bu pui. Oh, pora, ta pui na burgonha. Anu detadu. Oh, mocinha, N fladu ma sta bunitu oxi, di sempri bunitu. Bunitu, ma e ka pa na kel rostu ki N dadu pa fatara txeu na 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 kes tempu nau. Bunitu pa dentu, li dentu kurason ki é bunitu. Kila li propi ki sta bunitu, jetozu. Di ki jetu moço? El la ki é bunitu propi. Bunitu, são munti bunitu ku ró dentu trus ta ta guarda. Bruta ba ki ta sai prublema ta da. Ma mocinha N atxa engrasadu go. Eri N atxa engrasadu go ta txora. Mocinha ami N kontenti sima ke abo pagina é fetu pa kuse pa pui kes kusa la nsin. Pagina é fetu pa pui kes kusa la pa pui ami pa manda pa pui. Ami si N ka pudi kuse ki N ta fasi. Mi si N ka pudi go N ata troba N ba trabadja. Ata sapa N pe. A ta fase-m, a ta rinka-m denti na boka pa N ka nheme kanu? Ô a ta pu seka diabu ka ta labanta? Na. Mo si, tudu algen ten, tudu algen pode abri un pájina. Facebook, su ka ten Facebook, ta xinta na kafé. Kafé sta fitxadu. Facebook, tudu algen gosta, no ki sta na Europa li nsin, nu ta ten internet na kasa. Si bu ka tene, ba kasa vizinhu. É so na so so mete direto ta txoma mo. Ave ta ten eu ta ten algen ki so mete direto ma yo li ave yo djan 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 ka lova mori es ta pa li no ta txate ma é so so por direto es ta txomau po po ka pui. É sima kel algen ki ta ki ta mandau pa fasi video pamodi el ka ten boka di fasi. Ka ta intende? Nho dikui pa riposta. Ma acho ka ntende oisi ma coronavírus papia ku mi noti el flan Nelson oxi ka bu tapa boka pake Pa bu mostra ma bo é ka mutu feiu tanbe no. Ami gosi N ka pudi go N ka ta ligaba no. Ah Somara, fladu N sa ma bo é bunitu dentu di fora. Oh vizinhu, vizinhu. Ma mozinhu, ten un kusa ki é ngrasadu, ten un kusa ki é. Ten munti kusa ki avém ta xinti, ta pensa, bu ka ta ka pensa no, pamodi ami, ami N ka sabi kuse ki no nu ten na no kaku kabesa. Algin ta txora go tudu kusa. Ka ta txora música ku ten na youtube ku ten so mil algen ki odja ku ta ganha dinheru pa txora ku facebook oh nho Deus di céu nhu danu nhu danu nhu danu paz ku sosegu rapazinho bunitu banuleru si inda oh Deus di céu paxenxa na mundu xa nka mostra e fai ta ruspetu mozinho ke kusa li oxi nha ri mi so ami e ka so mi ki ta poi ri no oxi tambi N ri propi. N ri propi ke kes kuza ki N ata oja li. Teofânia, obrigadu, obrigadu, obrigadu Carla Andrade, di kel jetu. Mozinho, oxi tanbe sta pa mi N ta punha un ri, ma oxi igual mi ki ri tanbe. Oxi N ri ti N fai ta koka propi kantu N oja ke video N ri. Nau, i oli, kantu N oja kes publikason, mi me N tra N pui. Mi sta ma munti algen vota na mi pamodi e mi ki pui, ma mi N ka pui pa ningen, ma mi N pui manera la di trankilu. Pam pam kuse ki é di fla? Das opinion di kes mudjer ku omi ki ta pui tatuaji di nomi di ses kunpanheru na ses korpu. Ave Maria, mo mi kel-li N ka sta fla pa ke mi N tene gana pa N. pa pa N pui nomi, ma N ka pui nomi go. Mozinho, nomi go, ami kel-li, ami kel-li era mer, kel-li pa mi N fasi vídiu pa N riponde propi, pamodi kel-li é pa N pa N sta xintadu, pa N sta fartu kami, pa oji N ka kume. Mozinho, sta tre, ami N ta pega tras 5 oras, ami ten tempu inda pa N kumpra kami. Mozinho, ami kantu N oi kel publikason go, N fika kontenti go, N fika kontenti pamodi dan grasa, e ka pamodi dan grasa, dan grasa, N fika kontenti, N fika kontenti pamodi N odja. Asi, kes pájina la é fetu pa pa Mosinhu friu na mô. É fetu É fetu pa purki ku sta di ki jetu abo bu ta fase nha dia felis. Obrigadu Kátia. Di kel jetu. Mosinhu, nhos imajina un kusa. Nos tudu ki sta li, nos tudu ki nu ta sta na mundu, kada algen ta fase un kusa ki algen ka ta gosta. Ma ka pamodi dja u fase ka ta gosta ki ka ten algen ki ka gosta. Mi N pode gosta, bo pode ka gosta. Kada algen é di si manera. Ma ka meste txora, ka meste da sapateta, ka meste txora. Abo mesmu, dja li, abo, ami si N kre abri un pájina N ta abri. N ta abri, N ta pui, N ta pui kusa ki N kre pui la. Abo ta pudi abri, ka no meste txora na. Modi? Ora, si bu kore du kore di trabadju é modi ku tene di paga renda? Si algen ba mexe bu fidju o mexe bu mudjer o kusa ku ta fasi, é modi? Si na kel li bu ata xatia o si algen fai ta rupeta é modi? Na, modi? Pa nen txora kel li. Ami N atxa grasa, mi go ki pui go, mi go, mi ki pui, mi go N atxa nton ngrasadu, mi ki pui numbru un, dos, tres, kuatru, sinku, sais, ma mi N ka txoma ningen pa fla si. Vota na Nelson. Mesmu un e komentariu ki algen fla si, No, pamodi bo ki pui ka sta ta muita algen. Bo ta bo fla ken ki bu kre. Otu fla 1, 2, 3, 4, 5, 6, otu fla 1, otu fla 2, otu fla 3, ten otu fla 4. Bo ningen ka sta obrigadu di di fla ken ki kre ki dexa di kre. Ma tanbe ningen ka sta obrigadu txora tanbe. Txora pa ke? Bo pode ta Aquele 40 Ai amor di Deus, ka pui na página, paxénxa, amor, ke ta poi algen ta ta ri di bo propi. Ma pronto. Ami tanbe si N ka puda tanbe N ta txoraba tanbe. Mi si N ka puda propi N ta pa vida N ta koba tudu mundu. So na boka go, so na boka, so na boka. Ma pronto. Forsa nha amigu di kel jetu, Maria Jesus. Ten bon nomi, Jesus na meiu di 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 nomi. Ma mozinho, é engrasadu go, engrasadu, engrasadu. Mozinho, oxi tudu mundu ten ki ta staba só porque oxi é sesta-fera. Nho ka sabe, oxi é sesta-fera. É sesta-fera pa sta tudu mundu di ki jetu? Pa sta di ki jetu? Mozinho, bon, mozinho, nho fika na paz, nho pa sta ah, trabalha. Ah, somara, ah, na ia fla di li si nho odjadu propi. El fla mi, skolha ami, mozinho, pa fla mi kusa, nho sô el. Ami nha kusa é verdadi. Ami ka kontra ningen ki fla mi kre kel otu, kre kel otu, ka kontra kel otu. Nos tudu, nos tudu nu sta den na kurason. Ami N ten algen ki gosta di nhas vídius, ki talvês ta fla, Nossa, bu vídiu ta divirti ku mi, nu ta divirti. Ta ten muita algen aves ku ta sta tristi, bu ta fase bu vídiu, algen ta anima, ta pui un monti di kuza ta ba pa tras. Ai bu ta ten un prubléma dentu kabésa ki ta toma konta kabésa, i bu ta odja bu ta algen ki ta fase vídius, bu ta odja, bu ta anima, dia ta pasa bu ka ta xinti. Ai bu ta sta na trabadju so na limpa bu mesa o fazi un kuza si, bu dexa ku tra na obidu, bu ta obi telefonu ta papia, bu ta anima, bu ta un bes. Ma ka meste txora nau. Ka meste txora nau, txora pa ke? Ka meste txora. Ami é di kel jetu tudu ora, ave maria ka ten tudu di kel jetu, so di kel jetu. Ami go. Ami sima sta li, ami e ka kontra di nada, pamodi kada algen ta fase si sis kuza, kada algen ta fase kel ki kre, sta ba? Sta ba? Kada algen ta fase, abo ta fase ke ki bu atxa ma é bon pa bo. Ami nta fla, djole, munti algen ta fla ma mi nta papia, ma nta poi algen na prubléma, ma si, fala un kuza, ken ki ta sigin na nhas vídius, si o imajina kuse ki mi nta papia, mi tudu kusa ki nta papia, Karaputa ta sirbi munti algen pamodi ten munti porku, ten munti, N ka ta fla porka pamodi dja é palavra nbairadu, má mi dja N fasei tudu, dja N konta mintira, dja N toma dinheru na mudjer, dja N fase kel-li, dja N fase kel-la, dja N fase kel-li, dja N fase kel-la, má mi N ka mata ningen, N ka luta ku ningen inti oji. Bu da-m toma. Prontu, kuzê N ta fase? Ki ómi ki seba kasadu ku el la Kau Verdi ka ta ben? Nho fla-m li, ki ómi ki si mudjer da karu ka ta toma? Má ku dadu karu tanbe da Zeka Diabu tanbe. Prontu, e tisi, da ben dadu. Tudu mudjer ta sta ku si omi, ka ten omi ki ta fla ma mudjer mi ka ta toma, ma el mi ka ta toma nada. Ka bu luta, ka bu luta ku ningen pa toma nada di ningen, ka bu furta ningen, ma si bu dadu toma pur intu bois. Bu ba diretu bu rinka pena na galinha bu nheme, manenti pa da-u mas forsa. Pa mudjer, abo ku e mudjer dja da omi tudu kusa mosinha, pamodi bu ata bali, bu bali pena. Si ka da-u nada, ata kori ku bo pamodi bu ka bali nada. Ami ami si nta fla nse gosi di nsin internet ta ten un simana ka ta ben algen ta duru gosi pake munta algen se imajina munta algen ta fla si kim dizer ma ma mi nka konta mintira ma mudjer ka sotan po ka pilan ka lomban ma ma mi nka ngana mudjer ma mi nka fasi klaru kuma ki nka fasi ami e santo so ki ten un monti kusa ki N fasi ki nka ta fasi mas pamodi dja e dimas pamodi nha fidju e mudjer mi nha mai e mudjer nha familia e mudjer pamodi sempri ki ta fladu na kel ki ta tokau bu ta mata. Ma bu ta skese ma kel ki bo bu ta fase ma bu pode matadu tanbe. Ba ta intende? Ave Maria sim. Dios ta da, Dios ta da, Dios ta da, Dios ta da. Tudu basta fé na Dios, xintidu na Kristu, Dios ta dau di bo. Nelson, bu ta fala so verdadi. Obrigadu, Ana. Pamodi, imajina un kusa. Mosinhu, kada ken ku di se, kada ken ta nase ku si sorti. Modi nhos oja fidju di pobri, ma tudu santu dia i ta pui panela riba. Dios ta da, ilumina. Mosinhu, oli, kada ken ta nase ku di se, kada ken ta nase ku si prublema. Ten muntus kusa ki mi ta fla, munta ken ta pensa, nau, ma, ma, ma mi é santu. N ta namora ku Nelson, o Nelson ka ta fase. Ten munti kusa klaru ki N ka ta fase. Mi klaru ki si mudjer da-m pilon di Mercedes gosi di N ba ku el Kau Verdi, N ka ta pui otu, otu Zekinha dintu del. Kel-li N ta fla, nau, si nu kre rabenta kusa, na rabenta la baxu pe di po. Modi? Kel-li N ka ta fase. Ma mi gosi N ka ta panha mudjer pa ma pui dintu kasa di nha mudjer. Mi gosi, au si Deus da un mudjer dretu tanbe, pega bu sugura, bu nbrasa, bu konforta tanbe. Pora, i Zeka Diabu ku Zekinha un, si mudjer toma konta bo, ta matau propi. Ma pronto, no, no gosta. Ami também gosta mesmo. Eu tinha 5, 6, 7, arrumam 4 lá na casa, mamãe com papai. E arruma 4 lá que é patada, tudo sentado assim. Cai com nanque, mas assim, mas de corrida. Mas cada quem com seu castigo. A mim tá brinca, tem um mundo coisa que tá conselho que mim que tá fácil. Mas acaba morre, mas tá era, acaba morre, mas senhor tá com errado. Acaba morre, mas tá fácil. Quem fala, mas tá fácil. Timenti bu ka morre, kusa mun ku ta pasa. Kastigu di Deus ta ben di E kastigu di Deus, e Deus ki tra kastigu, tra kastigu, ma ka meste txora. Pa ke? Kada ken ta nase ku si kastigu, kada ken ta nase ku si sorti, kada ken ta nase ku si tolisa. Si oxi bu ten un monti di omi ki e bandidu, ta fuma, ta bebe, oxi ka ta bebe, ka ta fuma. Ten un monti di omi ki ka ta rabenta zeka diabu, ki oxi ka ta rabenta. Ten un monti di mudjer ki ki ten mas di 30 anu ka ta txa zeka diabu, so ta kume, oxi ta ta oxi Deus dja da. Ten monti algen ki ten un monti di tempu ka ta paga renda, oxi ta trabadja ta paga renda. Ten monti algen ki sta la Kau Verdi ki ki pensa ka ta nbarka ki oxi nbarka. Ten monti algen ki ka ta pari oxi dja pari. Kada algen ta nase ku di se, mosinhu. Ka nu meste txora. Ka meste txora, mosinhu. Deus ki ta da, mosinhu. Deus ki ta da. Ma N ka ta papia txeu pamodi N sa ta trabadja. N sa buska kusa kume, pa gosi N ka kume nada inda. Nau, mo. Ami N ta, dja mi N fase kusa eradu na mundu txeu, dja N fase eradu. Ma nha un kusa, yo, N ka viola ti oxi, N ka mata ti oxi, N ka furta ti oxi. Furta é so galinha ki N furta la Kau Verdi, ma kel la N ta bai N ta torna furta galinha ki N furta. Ma pamodi ki dja N fase, ten munti kusa ki N ka ta fase, ten munti kusa ki N ta da konsedju pa ka fase, pamodi ka sabi. Pamodi ten munti kusa ki bu ta fase, ku su fla si, mo, si algen fase nha fidju, o nha familia, o nha mai, N ta mata. Ka bu fase ningen tanbe, pamodi algen pode pensa matau tanbe. Ma prontu, kome sta Simon sin, Nho fika dretu di ki jetu. I na pas di Deus, sesta-fera e kume karni rabenta kel kusa. Prontu, dja N fla dja. Nho fika mi dja N bai. No tradison ka pode mora mosinhu. Ken ki gosta di fase video fase, ken ki gosta di fase musika fase, ken ki gosta di di fase palhasada fase. Basta ka falta ningen, ka bu luta ku ningen, ka bu fase nada di eradu. Papia ku boka, ka bu koba, papia ku boka. Ken ki ka gosta, jima fu. Prontu, dja N bai, Deus ku nhos.